Tindy, dove pizza rica? A me pizza. Men, onde pizza riman? Ne. Ona da bir sol şeyde numara. Zvanir. Alo. Alo, ne kalaysız? Hı. Çelik, dayım bulat. Kestim. Kaşan gülüt. O, geldi. Rahmet. Ben sağlasın. Şimdi pizza jik. O pizza geldi. Ne? Ne o pizza mı? Olsun da pizza değil. Kıp kışkentti. Onus ne çiz kalat? Hı? Bırak demde gün. Sen de çizim ben? Yok. Önce ben diyeyim. Hmm. Uf, pıt kaldı. Ne istiyorsun Bolat? Bir oy geldi. Men özüm pizza jasa koremin. Olsun mağan nal gerek. Nal. Evet, nal gerek. Дайымын мен қазір жасаймын. Өзім сүт, май араластырайын бір-біріне. Чу! Ой, темде кесір. Тең лақтырайық. Тағы лақтырайық. Ой, жас қылды. Сарын сарымсақ. Не? Енді қыз дайын болады. Сырық. Мен бұны тендеге қысатып жасадым. Не дәмін көрейін? Дәмді. Тәуір жек. Тағы да біреу олайын. Мен бұны заказға беретіндегі пицца бұзай. Заказым бұнды тенде қарынан жасаймын. Міне-міне. О, дайым болды. Міне. Кеттік тенде. Осын өткізек. Міне, мұнша, мұнша, мұнша. Тағы да. А, болды дайым. Пицца бейін. Пицца бейін. Алыңыздар. Пицца бейін. О, пицца бейін. О. Бейіп. Шаршы кеттің ғой. Пицца бейін. Я пицца. Қазір жазамын. Я. Бірінгі бол. Пицца бейін. Қазір жазам, жазам. Не дайым. Дайым болады қазір. Пицца бейін. Я. Пицца бейін. Я. Пицца. Қазір. Пицца бейін. Я қазір жазам. Міне пиццаңыз. Ақша менде ақша бар. Пиццаңыз. Рахмет. Я, аха, қазір. Сауыңыз. Тин, тин. Осылай, осылай. Не?
Yes, dayım bolda. Men master bolayın dep turum. Pizza bin. Mhm. Songs. Мм, байқап көрейік, қалай жұмыс істей ме екен. Мхм. Вау. Күшті жұмыс келатыр. Ну, осындай болды. Мына. Вау. Не, дайын болады қазір. Не, жабылады. Ес, дайын. Бір пиццам дайын болды. Пицца. Алақай, мен мастер болдым. Тенде, бізде ақша көп. Пицца бейін. Қазір, я, дайын болады. Пицца бейін. Сауыңыз. Пицца бейін. Алло. Қазір кіре тұрыңыз. Алло. Эй, анауру. Бала қайдан тап болды? Нау кім? Чез, айт. Номері. Мен жазып ашы номерін өз. Звондайын. Болды. Бізде ақша көп тенді. Ой, неге немете болады? Алло? Қазы дайын болады. Я. Ха, қолыма түстің ба? Міне келдім, енді тезірек күрек. Ұфына, келе ма өзі? Келмей ма? Ұф, келді ғой деу. Мақсат, нәжер бұл түсті ол құрмай, тұр. Ұф, малар кім өзі? Құрбан, құрбан, құрбан кетіп. Ай, өз сияқты. Құрбан, құрбан, құрбан кетіп. Бұндар. Ха, келдің ба? Кел отыр. Сен, сен. Бәрі. Әй, сен өзі ваше пицца пысырмыш? Ға? Не, мен. Сен ваше пицца пысырмыш. Мен неге? Өзім білем. Пысырсам пыса берем. Өзіңе қара бар бірінші. Әй, тұншыда. Стандар оны. Тез арада. Ста бол. Құла қалды. Стандар оны. Ой, той, стандар оны. Қолыма түстің бөл әлен. Қазма мені өлдіреді ғой. Қашылып жұрды. Жоу, мен тиспеш маған. Мә, пицца жеш, пицца, мә, пицца. Ашты ғойным. Тәтті екен бірақ. Маған пысырпеш бұл. Сен мен поверім бұш, поверім. Поверім бұш. Повера. Жарайдым. Сен кәрінде мастер болсың ғой? Сен бірақ... Мен мастермін, сен орташа мастерсің. Иә. Нау не, доллар ма? Иә. Алақай, менде доллар бар. Маған... Тегіз, маған... А, не. На пиццаны бересіз бе?